Vote for Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Vote for Hayu Chan. Hayu Chan. Hayu Chan. Hayu Chan. Vote for Anil Shullai. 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 Hayu Chan. Hayu Chan. Hayu Chan. Anil Shullai. Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Vote for Anil Shullai. Yoo i phi ka Jowai constituency ka man man ko. Ai ni san snem. 2018, yaleh ai di por, kam syndet syndet. Hynrei ka wan ka kam wa syndet man kamtu. Hynrei dei jingsñiaw khia na ta constituency, jingsñiaw maya leh, dei constituency. Ymtoh yoh chah leh beiñ i constituency hadooh katni katni. Ymtoh i lad bichar da ka spah ya ka hok. Nga tæ kynti, ye nga heini, wan file ka nomination ya nga. Yow yaleh ya ka election ha kani 2023. Yow yeñ, i mynta i lawei yong i khon ki nat ki nong i, lawei yong constituency i, wei lawei mynta yong ka ri ko pynyan yong nga. Tæ ki agenda kiwa, ki main issues kiwa kwah phi u ktah namo kreh heitoh wan ki election, ha kini ki san snem kiwa wan. Bun ini ha Jowai constituency, ki jingeh, jingchem jingeh, ymtoh de ki, ko ha Jowai constituency. Jingeh yong ma do kani, ha kani ka jingman yong kani ka synchar khadar kani, wa da hiar ka yoh pat ha ka leng ka leng. Kani da daw hiar kani, tang policy kreh kam yong kani government no kani. Ya ka revenue, ya ka khih ka khan da kamai da katu kani ngut kani ki bru. Tæ waroh mem paisa de yaw hat, jynjar, ya ka jem jynjar paidbah, paidbah. Kat wa khih khan ki leh. Man mem paisa de yaw hat wa jynjar ki. O, project ka Sahteng yow bun, kani hapoh ka Jowai i. Ko sñiawsih kam iwa da dep sdang. Iwa da dep biang infrastructure nadooh ki snem yong 2017. Nadooh kata ka MCH hospital hapoh yong ka Panaliar, ka B.Ed college ko dep i hitai. Waroh ki infrastructure dep. Toh so operationalize ni ki. Kini ki, kang Sahteng yow toh dep kami. Khamtam leh, kani jingjia kani hapoh ka chnong wa maya ka yong nga yong phi wa ka man yow hi, ya ka waste management. Du nei taw don, nei daw don hi. Wa ang rah ki, ang kwah spah kini man greedy kini ki politician yong i. Man man greedy kam ni thoh thaw ki choki, booh ki ha jynjar. Tang wei warim lem yoh, wei warim lem duh, i chame lem yoh, jynjar ki paidbah. Tæ kani nga yow toh ko man kam ni, chikit khia, ya wa hat leh heini ka yam siang yow bun, bun i project ko toh leh, dep bynta ka roi ka par yong constituency. Tæ ka main overall upliftment, wa ka, yow rai do kani khamtam choh choh, ko toh ya ka kut, du hei booh mo nongrim nan hi, ka leng ka leng. Yow i mo nongrim ka leng ka leng, booh i mo nongrim yow ka leng ka leng, hynrei mem operationalize ki, tang i wi leh, ha kani kam. Tæ man sorkar kam da ong hi do Deputy Chief Minister, ko ong toh sorkar pynbeit, sorkar pynbeit ki. Nga ye nga heini wa ngait ya i ki nongchong chnong yong ka Jowai constituency, man ki bru ka chemphang, man ki bru wa em i jingpyrkhat namta ka lawei leh, ngait skhem wa ini wa dep da yoh chike chisien chisien, hynrei ha kani ka kynti in skhem wa nga yooluti ya wa ka Jowai constituency leh e ka jingkyrchan ya nga lyngba kani ka party wa dang yaleh, ini ka party yong ka TMC. Tæ daw ka ma yoh bi ka san hima sima kani da phær ko party ka MDA ko bun bun. Man ka man yoh bi emlang ki pok MDA kani mong de kon ka party leh. Ka party kani bun ki bru ki man em ki party, man ki bru ki man interest ka business la jong ngan hi pynkhih, ymtoh interest ki paidbah. Hynrei kam nga u ye ne ka AITC ni nga yoh ki bru em heini, bun de ki statesman ngan hi, ko kwah pu ya ka roi ka par constituency yong i. Ho, 2018, ha ka por u kyndian, u kyndian, kyndian tam. Dang dap jop MDC leh dang dei wa ya drone ti por. Tæ yoh chisien ka por kyndian ha ti por bun paralok emlang wa nga ha la. Tæ lei katu yoh ka por kyndian yoh na 9000 ka vote. Pyrsaw e jingpynlei, jingsngew u khroo ki lok ti por. Hynrei heini de yoh, de yoh kreh, de yoh lai, de yoh wan, de yoh. Yooluti heini. Ka percentage yong ka vote da ku ka vote share leh. Leng ka leng leh. Nga donhi u candidate wa ong ya phi wa yieñ heini, ym em ong wa pynyieñ katæ ka chnong, pynyieñ katæ ka thaw yong nga. Hynrei nga ong ya phi heini, wan nga kawi pa kawi ka chnong. Yow man kam tu chnong hi, ka chnong ka Markheiñ ka chnong yong nga hi. Ngait skhem wa ym em sor, ym em nongkyndong. Waroh man ka jingsynchar ko, wa beit ko yow waroh. Ko ym em chaw ñiaw chibiang i wan i wan leh. Nga katæ ka nongrim wan heini. Wa yieñ heini. Yooluti ka vote share yong nga leh kam ong phi ni. Daw double ka. Daw double ka ban ni ko yoh ha katu snem 2023.